Niho nkihura nawe yabaye inshuti yanjye cyane. Ni umuntu ukomeye. Ni omuntu ogumire ogwo sebo. Guca muri we byanyoheye kubona umukozi w'Imana Mary. Okuraba omuri we byareeta omuheereza wa Ruhanga Mary. Umugabo twaravukanye twabaye umuntu umwe. Ogwo omushaija tukazaarwa hamwe turi hamwe. Afite afite televiziyo yitwa Ankole Media TV iba iri kuri YouTube n'ahandi. Woori ahari YouTube noogireeba eriho. So ni umuntu ufata za n'ubu ngubu nta n'amafaranga nabahaye ngo ari aho ngaho ariko yavuze imodoka afata ibyo yakoraga aravuga ngo nshuti wanjye mfite kuza agera kuri Yaavuga motoka yaareka ebi yaakubaire naakora yaagira ati kwonka reka mbeereho ahari munywani wangye. Aba aba abaririmbyi mwumva ba Charite bande bose bakomeye baba birirwa iwe kugira ngo abafashe kubapromotinga cyangwa se kugira ngo abafashe kubashyira kuri televiziyo. Abeeshongozi ba Charite boona kugira ngu bakukwatse ba Star TV. Ariko njyewe ngezeyo yaranyakiriye. We ku yaahikireyo yaamwakiriye. Anyakiriye arankunda. Yaamwakira yaamukunda. Ubu ngubu mfite hari YouTube channel imaze kugera mu bantu 4000. And YouTube channel we are still abantu ekumiina. 400 4,000 amen. Amen. Ufite telefone. Noba oine esimu. Yusuf. Mukama waitu asiimwe. Amen. Amaziina ninye Ronald Amutwire Bataringaya. Amazina Ronald Amutwire Bataringaya. Kandi nyowe ninshabira omu church eya Antiokia omuri Mbarara. Arashengyera Mbarara muri iyo church. Pastor wanyu akakihikaho kandi yagira ngu nayenda kutambuza engiri munonga. Pastor yabagezeho akavuga ati ndashaka kutambutsa obutumwa kyane. Kandi nitureeba oku akufayo Mbarara yoona nagyezaho ngu church emanywe buri hamwe hoona. Arafayo kyane Mbarara yoona etangire kumumenya. Mbwenu itwe tushaziremu kugira ngu tumuyambeho ahari ya internet ebi tukumanya munonga. Natwe twaciyeho kugira ngu tumutabare kuri obu butumwa bwe tubwamanurize. Kugira ngu obuheereza butambure munonga kandi na ba pasita ba Mbarara bamumanye Kugira ngu n'aba Kampala bamumanye Kugira ngu boona babaase obutumwa kutumanya. bugyende kyane bugwize embaraga n'omu mahanga hoose. N'eryo Mukama waitu Yesu asiimwe. Nibyo ngibi Imana ibahe omugisha. Ruhanga akuhe omugisha rwose. Imana ikuhe omugisha. Amen. So. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.